Añárar Fossím Farar mazé dui zon. Kulale háñt zon. Aró bout bout farattún eri diyé dé, héndilla hóbor battiri fúna zar. Mui hás gorí yián hoitó somodde mor zatoré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí gom así, guruf ókkol beggún gom así, acá ummid gorír. Yiántu Malaysiattú Nurul Hóke ekkán hóbor hoi aiccé. Tó hóbor híyanor mazé Nurul Hók ar oinno bái endiyó zanilé zanittor ekká zanai dibálla hoóir. Toi añára farar Uson hoó de íba ete fúañti dóra foijjé, Nozir Ahmodor fúañti, Mol Noziror fúañti. Toi ezzon kela neilé, duní zon neilé niki ezzon neilé de hozani, ezzon neilé de enta hóbor faiyé. Toi Usonor hóbor gán zanilé kauri hoói aiccé na neilé niki no neilé, neilé toi duní zon neilé bar fúañti hotá, ítara duní zon fúañti dine dóijje de ammú uggúa. Toi mor bái ain, Malaysia mazé asé de inaró fua zadde. Añára zodi cúndor gorí nosoli, búk gorí dóri loi giyé goi dóro. Hénor mazé añárálla gom atoi asé né? Yiánoré báfi, ó bái ain ze zaga. Te ei hísabe Uson neilé no laká hoiyé na. Uson hoó de íba Olir bái eri. Malaysiar mazé Oli asé de ba. Oli Guradar bái eri. Assalamu alaikum warahmatullah. Zennán gorí hénnan nizor zatoré talac gorí, nizor zator muhábbot dilot gorí aró foicá horí nizottú óileyó nizor zatolla ador muhábbot gorí na añára. Elóm zennán foijjé hénnan loi añára nizor zator uore de asé hás gorí hossá gorí na. Elóm ziyán foijjé híyan loi añára húkkathá boni faijjí de óite gile tabbe boni zaigói. Kissú elóm foijjé motto, Bormá hotá zanilé motto de asé tabbe boni zaigói, tóile koumoré zala cúru dóri. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah cúkuriya, foila cúrut. Yar bade mor zeddúr Rohingya mor zatol, onorár muúntun ar kissú hóbor loi házir óiyum. Mui óiyum de Mondhor Hawar Bilor, mor nam óilde Nurul Hók. Mui hás gorí hóbor foila ziyán hoilum, yián óilde añárar Hawar Bilor Fossím Farar zibá Zar Ahmodor fua Dhaktor Rocídor bái Moloi Nozir Ahmod, ibá añárar nana mikká óiye, toi ibár hóborgán hoilam, ibár hóborgán faiyum hísafe. Ehón amot de asé hás gorí aró sóuwa báiyor hóbor faiyum, zennán talac gorédde asé, ekkán kilip ziyán fúinno. Yiánor mazé hás gorí zibá niki Husen hoór, Olir bái, ibáye de asé, ódode ekku fúañti de asé, Moloi Nozir Ahmodor fúañti de asé, hálas óiye, Bormar hókumot de asé, eri diyé ziyólottún, ehón Mondhú mazé asé. Aró kissú añárar Hawar Bilor Utta Fara ziyán hoó, yiánor mazé fañssúa manúic alga óiye. Zinor nam óilde uggúa de asé Hamid, de asé Hamidor ar uggúa Hamidor fua Solim. Ítara baf-fut dui zon. Ar de asé tin zonor nam óilde uggúa nam Akbor, zibá de asé hás gorí Mar Córifor fua, zibá Ajul Hók, uggúa fola, añára de asé hás gorí fola óileyó añárar hoilla accíl. Zibá añárar Hawar Bilor mazé Uttor Fara hoó né, Fub Fara hoó, zennánor mazé, uggúa Ajul Hók hoitó, onorá fothó yiántu onorá dekíba. Ibá de asé hás gorí uggúa de asé cúndor gorí, nizor zat loi aró solito de manúic, mane zendilla niki híbare beggúne fol hoitám, kintu híbar odda dóri loi giyé de aijja bout bosór bade eri diyé diya. Dekíle de hoilla gorí media di uçé. Toi Bormar hókumote bicí de añárar zalar lamba hotá de inde añárattú de kualottú no sare aijjó. Toi ibár bái uggúa ar uggúa Abdul Hók eriya. Ítara de asé bái en dui zon, ar uggúa Akbor hoó de ibá sañsa niki hoó zani ibár. Ítara de asé kula hale Uttor Farar mazé fañs zon, añárar Fossím Farar mazé dui zon. Kulale háñt zon. Aró bout bout farattún eri diyé de héndilla hóbor battiri fúna zar. Mui hás gorí yián hoitó somodde mor zatoré. Añára de asé egana guccí ziín así, kissú nizor Arkan decór mazé así, ar kissú de asé endilla Bangladecór kempor mazé giyé goi. Tóile nizor zamai ók, nizor bái ók, nizor fua ók, héndilla ziyólo loi giyé de óite gile, nelibar somot de ítara honó hoi no fare, honó hoddúrot. Hétolla yián hoitó somodde úñc laki aró cúndor gorí héyal lakiba, egana guccír talac goríba, ar hás gorí neille de inor de asé ze zeddúr fare eddúr sahara diba. Añára arekkán yián dilot goríyum de zennán, dilor mazé añárattú yián hámica laká foribó de, añára oinno decór mazé ói gilam boi, oinno decór, ze decór mazé así, hé decór kanunoré añárattú mani solonnán bicí behétor. Kiyólla onorá fottí ezone hoi faro, añáráre de asé bena hosúri ókkol, añárattú de asé hámaka hosúri ókkol fai felaibó. Kintu gola felaileyó bena hosúri de yián añára de añára hoi fari. Kintu ar hodúne fottí ezone hosúri de héndilla dile gorí aró, hánaggún bena hosúri gola felai aró hoddúr lamba mazé zagói. Hétolla ze decót así, hé decór kanun mutafe añára solibálla kucíc goríyum. Ehón lockdown halotor mazé asé, ehón lockdown ói giyói. Malaysia mazé hás gorí ek zagattú ar zagat zai no farer, onorá fottí ezone hoi faro. Hás gorí mukór mas zennán hoór, yiáno añára fottí ezone, fottí ezone hámaka hoite hámaka añára de asé, dase use goríyum, fakkai goríyum, ba dase añára mukór mazé diyum, di baade dase añára zenna zabar héna zaiyum. Ehón biyaramor hálot sáli uddá dinottú dine dase bari aiyér. Tóile ekkuare yían somodde 4000 zettú din no, 3000 zettú din no Malaysiar mazé biyarimma, héto din foijjonto lockdown ore dase eri dibo de yían dahá no zar. Toi mor bái ain, Malaysiar mazé asé de inore fua zadde. Añára zodi cúndor gorí no soli, búk gorí dóri loi giyé goi dóro. Hénor mazé añárar uggwá matoi asé né? Yíanore báfi, ó bái ain, ze zaga za fore, hé zaga mazé nizore nize sóli aró zaibálla gorí aró yían aros gora zar. Ar zedukkún niki héndilla Bormar mazé mor zatol asó, zin ziyólottú neler, inore dase hás gorí úñc lakkiyó, egana guccí ókkol talac goijjó, honnúa neille, honnúa no neille, yían hóbor battiri loiyó, toi loi baade dase faille, añára beggúne sai faribán, añára decóitta bái ain. Ekkán ekkán dase fothó di faróne saiyó, endilla dase ibá, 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 yá, farara héngoi. Kiyólla siní de bái ain kessú bicí dase añárar bicí muhábbot ókkol así lage añárar Arkanor mazé. Ehón dece bidece zetté mazé giyé goi, kintu manúic forok óileyo dil zennán Arkanolla hañder, yían attólobbó dase jisimor mazé táki giyé. Hétolla Arkan, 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 Arkan gorí gorí aró añárar dase hóyat ókkol homi zar goi, bel uçér goler, kintu Arkan mumikká kiyamot aiyé fán banai no farim fán lager. Solodde halotor mazé, solodde halot honnán to onora beggúne hoi faro. Zibá ezonolla ezon hasorot gorer, ezonolla ezon, ezon ezon attack gorer. Tóile murubbi murubbin dase bocobat nor, ek mocarot nuaiyér, tóile añára bout mosibotor mazé así. Añára to ek lombor mosibot óiye de yían. Añárar dase Bormar hókumote mar de yíanottún ar mosibot lage de honnán. Zin añára zatore zate dase mani ki buli ho, ducmoni gorí zatore zate mari félar. Hétolla mor bái ain, iín hotá hono fua zat ze hotár ziyán mouzu accíl, yían óiye de Bormar hókumote manúic nela diyé de inor babote né, kintu aizar goiddúa, kiyólla ziyán soke dekír. Hétolla faille añára ekzonolla ekzone muhábbot rakíyum, dilottún hásorot nelai félaiyum. Tóile añára mumikká ettefak or rasta mazé zaiyum de. Zodi hásorot gibot zetodin añárar dilor bútore asé, hétodin añára ettefak boni no fariyum. Zodi ettefak boni faijjí de óite gile añárar dec oneggán añárar ói zaibó goi. Acá gorí de fottí uggwá mor Rohingya bái ain, ze ze dur mazé asé, dur mazé asé, hás gorí dua goríba. Hotá mazé kessú gollot sollot no buzíba. Allaye dase hás gorí beggúne fottí ezone buzí aró duniyaittú zaibálla toufik dan gorouk. Duniya yíanor mazé añára honikka no tákiyum, fottí ezone hoi fari. Sair dinor duniyair mazé zennán gorí hénnan nizor zatore talac gorí, nizor zator muhábbot dilot gorí aró foicá horí nizottú óileyo nizor zator láder muhábbot gorí na añára. Elóm zennán foijjí hénnan loi añára nizor zator uore dase hás gorí hossá gorí na. Elóm ziyán foijjí híyan loi añára húkkathá boni faijjí de óite gile tabbe boni zaigoi. Kissú elóm foijjíle motto, Borma hotá zanile motto dase tabbe boni zaigoi, tóile koumore zala cúru dóri. Toi iín dase fua foredde hotá noó, yían fuani azar goidde. Ar kissú thiañ foicá óile motto nizor zatore dase ducmoni gorí. Iín kena añáre félai diyé. Hotá montor dilor mazé lagibó, onorattú mui hoi farom, kintu hákikot ziyán dekóm or soke, 27 bosór foijjonto no óiye bos. Yíanor mazé mui yían dekóm de zennán, añárar zat ibá zodi sole de hálotor mazé dóti gile, kiyamot aái zaibó de endilla mazé añára ekkán dec no fai. Acá gorí de fottí uggwá mor bái ain buzí faijjó, kissú gollot sollot no buzíba. Beggúne faille añára ettefak bonibálla kucíc goríba. Ezzonolla ezzon ador muhábbot rakíbálla kucíc goríba. Ze zeddúr faro héddúr nizor zator héyal rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.